Molweni zitshomi zam, molweni bethunana. Namhlanje ndizothetha ngoJoe Ferrari Sibanyoni. Bambiza ngoJS ke. Nisakhumbula kwiWhatsApp messages zika Sergeant Nkosi ebuzwa into yokuba ngubani uJS. Wasenza isibhanxa ke ubhutiza wathi uJS means Jenene, like Jenene. I mean, like, who doesn't know into yoba wayeminisha into yoba nguJoe Sibanyoni. So uSergeant Nkosi naye lelinye iphixiphixe nje because kaloku ubethetha ngapha noJoe Sibanyoni ehleba uKat Matlala athi i-task force iyomvalela namhlanje uzobona ukubona. So ke ngoku mandibuye ke kundaba Sergeant Nkosi naye emelwe zezakhe efuna ibail phayana ngezinto azenzileyo. Ndizophinda ndinibalisele ngayo. But namhlanje sikuJoe Sibanyoni. Niyakhumbula kaloku eKwaggafontein Magistrate Court uJoe Sibanyoni naba ebebanjwe nabo ngetyala le-extortion of about 2.2 million baye babanjwa ke kuthiwa ke aba into abayenzayo from 2022 bebeye bafune imali le mali ke esiyesithi thina i-protection fee i-extortion ibizwa ngoba yi-extortion ke so baye bafuna lo mali kulo businessman lowo uyaqonda so ke ngoku ubusinessman akabikho happy wayereporta lento uyoyikwa ke uJoe Sibanyoni. uJoe Sibanyoni kaloku ngubani? Kuthiwa waqala ngo-1985 taxi driver and then waba nezakhe itaxi. Kuthiwa kaloku uneetaxi more than 400. You can imagine ke into yoba lo mntu lowo oneetaxi ezi-400 unamalini na. And kaloku uyipresident Santaco aphinde futhi abe ngu-chairperson. So ke ngoku uyabona kuthiwa ezi zikhundla ke xa uzifuna awuvele uzifumane ke nje noba kukanjani. But I'm not going to dwell much on that uba zifunyanwa kanjani izikhundla eziphezulu kangaka. But hey kuningi. So uye wabanjwa ke uJoe Sibanyoni ebanjwa noBafana Sendane kwanye nabanye bebanjwa ngalamatyala ka extortion. So into eyenzekayo ke ngoku bathe ngalamini ke yase court befuna ibail ke ndingachithanga xesha lenu i-prosecutor ekufanele ifika yalindwa ayifiki yalindwa i-prosecutor into yoba kuzothethwa ityala ayifiki and then i-magistrate yayistrika out of i-roll and yavuya igroup yakhe ke uJoe Sibanyoni into yoba hayi ke amatyala aphelile ke ngoku aphelile amatyala kaJoe Sibanyoni. Uyabona nyhani ke lento ebesithi yena because wathi kaloku yena uzothandaza because akenzanga nto uyabanjwa njengoba engenzanga nix akazuba wenze ntoni. So kuthiwa listrike out of i-court roll and then abantu abaninzi ke bebecinga into yoba ityala liphelile tu. Bafika ke abantu be-NPA kwachazwa into yoba no ityala aliphelanga ityala lisazobuyiswa and then i-magistrate yathini ke ngalamini ityala ibilikhupha kwi-roll yathi izo-issuisha i-warrant of arrest kwi-prosecutor umkhuseli ntaba ke le prosecutor kwakufanele into yoba ivele e-magistrate court. I-magistrate ke enguThulethu Thonjeni yathi ke izo-issuisha nditsho i-warrant of arrest for le prosecutor into yoba kutheni ingafikanga. Kuthiwa ke kwaseqaleni yatsho into yoba ayizukwazi ukuphumelela Monday izokwazi ukufika Tuesday wathi ndikufuna apha. Hayi ke uthi ke i-prosecutor ke ayafika akwaziwa into yoba kwenzeke ntoni. Abantu ngendlela ababevuya ngayo kwakungekho bantu aba-concerned into yoba hayibo njengoba ingafikanga kwenzeke ntoni akalimalanga is he safe apha khona kwenzeke ntoni ngale prosecutor njengoba ingafikanga ke ecourt. Hayi akwazeka ke into yoba kwenzeke ntoni. NPA yamsuspenda ke umkhuseli ntaba into yoba izothi imamela loo nto i-reason yoba engafikanga ecourt abe esuspendiwe. Hayi ke ekuhambeni kwexesha ke
Advocate Mutibi, when he press briefing, we said no. Sebevile nge-prosecutor into yokuba ifumane i-threats on his way to a court, into yokuba siyakubulala namhlanje wena. Njengoba usiye court, yazi into yoba ufile. So i-prosecutor ke nayo ke yaqonda into yoba asoze kaloku sana ndishiye ifamily yam, ndishiye abantwana bam, ndishiye unkosikazi wam, ndixelelwe into yokuba ndiyafa, andiyi kwalapho. So ke akaphitshapha ke uprosecutor for i-case, uyakhutshwa ke i-case. So ke ngoku ke i-NPA i-challenger i-magistrate, ithi ifuna ukumsa ke kwi-judicial ntontoni ye-magistrate into yokuba kwakungafanelanga into yoba i-case le ayistrike out of i-roll. Kwakufanele into yokuba mhlawumbi ipostponwe okanye kufunwe omnye umntu ozokustenda on behalf of lo ongekhoyo. Leyo ba ikhutshwe kwi-roll ibingekho emthethweni. Asazi ke into yokuba ngubani ozoza nento ebambekayo, into yoba ibisemthethweni, into yoba ikhutshwe kwi-roll, nento yokuba ishuwishe i-warrant of arrest for lo ongafikanga. Because NPA iyayi-challenge loo nto leyo, ithi akho warrant of arrest azoyifumana uMkhuseli Ntaba, because naye he was fearing for his life, wareceiva i-threats. Akakaveli ke umama lo uThulethu Thonjeni owayeyi-magistrate ngalolo suku. Kukhona izinto ezithi ke ngeke umnqwazi uthanda ungaqini. Utheni lo mama wavele wakhawuleza kangaka, wenza yonke into, wathatha izigqibo ngathi ikhona into beyazi, engoyiki noba mhlambi umntana abantu uphi, kwenzeke ntoni, azama ukufona find out, azama ukufuna umuntu ozoma endaweni yakhe, lento wavele wathatha izigqibo ezinjena. So ke ngomso ke uJoe Sibanyoni ke uyavela ke ecourt, kuthiwe ndoda, naba bantu awubanjwe nabo sicela ufike ecourt sizothetha lento yakho ye-extortion, because ayizophela kanjalo nje elityala, aliphelanga ityala liboli kalo, aliphelanga ke lityala lanini elo 2022 eli eselivuswa ngoku ke for uJoe Sibanyoni, Joe Ferrari. Hey, kaloku kuthiwa nguJoe Ferrari because iFerrari kuthiwa hayi ngoyena mntu phaa eMpumalanga nje ohamba ngeFerrari, all the luxury cars, owaziwayo nje. And abantu bayamthanda because kaloku uyadonata to poor families. Unayo neJoe Sibanyoni Foundation abafundisa khona abantwana abahlelelekileyo, izinto ezinjalo. Kodwa ke uphinde wayengumngane ke, kuthiwa wayephinde abe ngumngane kaMswazi phaa. Niyazi mos uMswazi uba ngwapha ifam, kulaa fam yona yodwa, ifam le ifam le yo Sergeant Nkosi and nabanye. And ke it is alleged into yokuba uKat Matlala, kula matyala alantu kawona uKat Matlala phayana, elinye lelokuba waplena i-hit on uJoe Sibanyoni. Niyakhumbula uSergeant Nkosi ebuzwa phayana into yoba do you know that Kat Matlala planned a hit on Joe Sibanyoni? Wathi yes. Wavuma uSergeant Nkosi. So elo tyala elo ke lo mntana uMatlala njengoba epha ejele nje liyabalwa neli lakhe ke uJoe Sibanyoni ke attempted murder yakhe ke besebenzisa ke ezankabi zabo ke mosiniyazazi uMusakekana and Diego Floyd Mabusela. So yeah, bethunana ndizobuya ke ndisho into yoba kuhambe kanjani ecourt ngomso, because wow, elityala elibeline drama enkulu nobafana Sindani kaloku lo umfutshane. Niyambona mos, andizuthetha kakhulu. Thank you so much for watching the video. Bye.